Panopa ali kalikiliki kumamunena Chakwera, Chakwera osokoneza, Chakwera osokoneza. Ndiye abweranso ndi zinkhani zochuluka, abwera ndi chikondi chochuluka kuwakonda Amalawi. Anthu andalenu mwatikwana. Izinso chimodzimodzi tikuwauza onse amene akugawa chimanga. Pano ndi pamene akuganiza zogawa chimanga. Ena chimanga ayamba kugawa chaka cha mawa, ena fertilizer ayamba kugawa chaka cha mawa, koma zaka zonsezi anali du. Mumatitenga ife ngati ndi mkazi wa chibwezi amene umangomukonda kapena kutenga ndalama kumpasa pa nthawi yomwe ukufuna kuti ukhale naye malo amodzi, kuti zomwe ukufunazo zitheke. Si ifetu mkazi wa chibwezi iya, muzititenga ngati anthu omenyera ufulu. Nthawi yonseyi anali zii, oziwa kudzudzula boma nthawi yonseyi anali zii, mpaka timafunsa where is position, where is opposition? Opposition ali kuti? Sitimaona. Koma panopo ndi pamene agundika, panopo ndi pamene akuonesa sopano moto. Aboni Kalindo pakati pakhala akuyankhula kuti kodi position yathu ili kuti? Zinthu zochuluka zosangosoka zikuchitika, position a opposition ali kuti? Kunalibeko, palibe amene amayankha. Lero ndi adzuka onse. Andale ndinofanana zochitika, zangosiyana kuti pena ena akafuna kuwononga amakhala amangoononga mopanda kuononga kopanda nakho nzeru, komano andale mumakhala ofanana muzochitika zanu. Pamene pali pamene mukuyamba kugawa chimanga, zaka zonsezi simunagawe chimanga m'madera mwanu, m'madera mwanu zaka zonsezi simudagawe chimanga. Chimodzimodzi aboma sanagawe chimanga, amangogawa mwina ku madera awo kumbali ya ku Lilongweko, kumeneko ndikomwe amagawa ngati kugawa kwa magawa, koma sama. Panopa ndi pamene afuna ayambe agundike kugawa pena paliponse. Mukuwatenga Amalawi ngati ndi mkazi wa chibwezi amene mungomufuna pa nthawi imene ndiye mupase ndalama, kandalama kochepa, kena kumumusiye mukamugwirisa ntchito yomwe mukufuna. So zimenezi ndizoti Amalawi tichenjere, atsogoleri oterewa tiziwadzindikira kuchokera patali. Ngati atipasa, atipase tidye, koma tisavotere, chifukwa sizingatheke kuti opposition ikhale kuyambira panopa, sizingatheke. Ngati mukulephera kupanga save muli a opposition kuwayimira Amalawi, Amalawi sangakwanise kuziyankhulira okha ku parliament. Inu ndi amene mukuyenera kuti mupite ku parliament ndi muzikayankhula. Inu ndi amene mukuyenera kuti mupange raise your voice kuti Amalawi zomwe akufuna ziyankhulidwe kuboma, koma inu makhala phe. Anthu pa kumafunsa opposition ali kuti? Panopo ndamukuza ngati anzeru, palibe wanzeru. Wanzeru, opposition ya nzeru ndiyomwe inali active ingakhale nthawi yonseyi. Kodi zikuoneka ngati kuti a opposition ndi achina Ntanyiwa? Chipani cha opposition ndi Bakili TV kapena Boni Kalindo? Amene ndi amene ali ndi zipani za opposition. Inuyo mwangokhala phe, moti zinthu zambiri tikafuna kuzidziwa timazidziwa kuchokera kwa achina Ntanyiwa, Bakili News TV. Amene ndi amene akutiuza zinthu zodabwitsa, komanso akatiuzamo mpaka na kumafika ena kumachita kugendedwa m'maso, muvi kuwafika m'maso, kuli kusamvera. Anthu akutiuchenjeza ndi andale mukumachita zinthu zofanana. Musama panopo ndi pamene muzitenga kutenga nawo chitsiru, ena kukhala ngati ndi anzeru, ena opanda nzeru, ena kuwayalutsa anzawo ngati kuti ena ndende. Palibe nzeru iliyonse momwe mwachita fano, nonsenu mukuchita zinthu zofanana. Si ife mkazi wa chibwezi woti muzingotipeza nthawi yoti ya kampeni cholinga choti tikuvotereni, ayi. Muzitiyang'anira nthawi zonse, kutsutsako muzitsutsa nthawi zonse, kumenyera ufulu anthu muzimenyera ufulu anthu nthawi zonse.